Witam serdecznie w trzecim odcinku Czas na Tuning Made from Poland. Tak, to już trzeci odcinek, jest trochę cieplej. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie... Co będzie bohaterem? Zobaczcie. BMW E30, jeszcze 10 lat temu marzenie rycerzy Ortalionu, jak pamiętacie dobrze. Dzisiaj piękny klasyk dla fanów BMW. Prezentowany model stricte do latania bokiem. 500 żywych koni mechanicznych, prawie 500 żywych koni mechanicznych. Weźmy go na warsztat i porozmawiajmy, zanim pojedziemy na tor, specjalnie dzisiaj, nad tym, jak to jest zrobione i jak to powstało. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest wyprodukowane 24 lata temu BMW E30, którego właścicielem jest Paweł. Cześć. Co możesz nam o tym samochodzie powiedzieć? Długa droga, co? Jesteś już drugim właścicielem tego projektu. Tak, dokładnie. Pawła trochę znam już z czasu. Samochód jest w tym momencie stricte do latania bokiem. To nie jest tak, że on jest legalny na ulicę. Trzeba by trochę się nad tym pomęczyć, chociażby przez kominy, które tu wystają. Powiedz mi, jakie serce biło, a jakie serce bije w tym samochodzie? A więc tak, seryjnie był tutaj zamontowany silnik 1.8, który wychodził seryjnie w tych autach. Aktualnie mamy silnik widlasty 8-cylindrowy, 4-litrowy M60 B40. No dobra, ale jeszcze bije tutaj turbosprężarka z jednej, turbosprężarka z drugiej. Tak, taki mały Czyli dodatek. samochód oddycha pełną parą. Z tego co rozumiem, turbosprężarki, jak rozmawialiśmy, zostały wzięte ze słynnego, no chciałeś powiedzieć bardzo mocno Audi, żeby nie wyszło głupio, no ale dobra, z Passerati, ale quattrodrzwiowego, więc nie jest źle. Jaką moc generuje, tak jak mówimy, pod 500 koni, tak? Tak. Czyli ponad 450 koni na małym softie generuje ten silnik, czyli co znaczy mały soft? Doładowanie na poziomie? Na poziomie pół bara. Pół bara, czyli nie jest to, rozmawiamy o budżetach, wiecie, rozmawiamy o tym, że zrób to sam, formuła, użytkownicy grzebią. Paweł naprawdę kupę czasu siedzi tutaj z ekipą, budują, przygotowywują. To już jest typowy, prawdziwy driftowóz, tak jak widzicie tutaj zmieniono wszystko. Tu już nie ma czegoś takiego jak rozpórka na kielichy, tu już funkcję tą pełni klatka bezpieczeństwa. Silnik tak naprawdę nie jest do końca, to nie jest to, co można by z niego otrzymać. Ja z tego, co się orientuję, jeszcze rozbierając go raz, zakuwając chociażby korbę, wzmocnić korbowód, można by spokojnie tych koni jeszcze dorzucić. Dużo więcej. No wiadomo, jaki ma potencjał turbosprężarka chociażby, tak? No, z Passerati może jeszcze tak daleko nie dociągnie, no ale razy dwa będzie dobrze. Co jeszcze warto powiedzieć? Z wnętrza usunięto wszystko. Tak, to kompletnie sama blacha, chociażby z przodu to nawet już nie jest blacha, to jest sam laminat. Tak samo zderzak, drzwi. Maska, którą zresztą widać, przyspieszenia chyba nie da się zmierzyć, bo to lata bokiem. Ciężko, więc, no po prostu rwie laka, no. Słuchajcie, bardzo interesuje Was cena? Ja myślę, że 30 000 w tym momencie. Ja wiem, że zaraz gównoburza się zrobi pod komentarzami, że nie, no absolutnie nie, bo ja zapłaciłem 80-90 tysięcy. To już Twój problem, tak? Natomiast ten projekt jest, mówię, od drugiego właściciela, więc jak Paweł od zera go nie składał, teraz Paweł przy nim grzebie, więc jakby bardzo mocno się wpisuje w formułę zrób to sam, a przeniesienie napędu tył. Tak. I tutaj wiecie co, tak jak ja będę składał, będziecie widzieli na antenie swoje BMW będę składał. BMW jest jak klocki Lego. Składamy je tak naprawdę, most bierzemy z tego, to bierzemy z tego, półosie bierzemy z tego. Samochód ma również przerobiony układ kierowniczy. Jak? Tak. Jak? No chociażby przez to, że są przyspawane zwrotnice, jest powiększony promień skrętu też przez dłuższe wahacze, no i troszkę inne drążki kierownicze również też. Słuchaj, to nie jest telewizja, więc patrzymy po obiektywach i tak dalej, więc się nie przejmuj. Dobrze. Nie, żartuję. Słuchajcie, specjalnie dla Was weźmiemy ten samochód dzisiaj na tor do Torunia. Czyli co, wiolawetą będziemy, ale nie, to nie koniec. Samochód ma jeszcze kilka ciekawych sztuczek, zaraz Wam je pokażę. Jakichś tam magicznych. Układ hamulcowy, bo jeszcze warto by było powiedzieć, no rozpędzamy się, zatrzymujemy, bo jak już na tor pojedziemy, to tam chyba nie będzie szansy gadać, bo za bardzo drze ryja, jak to się mówi ten samochód. No, troszkę. Układ hamulcowy seria?
Powiększone zaciski i klocki, wiadomo. Wzięte z innego, tak, BMK-ach. Dlaczego widzowie nie wiedzą? Widzowie nie wiedzą, dlaczego tutaj przerabiamy układ. Ktoś, kto się nie interesuje driftingiem, to trzeba przerobić. Ten promień skrętu musi być. To musi być inny poziom, w innym kącie muszą być koła. Przede wszystkim ten samochód jeździ bokiem. On głównie jeździ bokiem, on nie ma jeździć do przodu, on ma jeździć do przodu, ale ustawiony bokiem. Ale bokiem. Musimy chyba jeszcze powiedzieć o tym, co widzicie tutaj, czyli układ chłodzenia. Paweł, opowiedz o tym układzie chłodzenia. Dlaczego, po co, czemu wylądowało to na Dubsku i przy okazji dorzuć jeszcze rozkład masy, dlaczego i jak. Okej, a więc tak, no chłodnica jest przeniesiona na sam tył auta, dokładnie znajduje się teraz w bagażniku. Chociażby z racji tego, że z przodu nie ma za bardzo miejsca na tą chłodnicę, jest intercooler, jest chłodnica oleju, nie zmieściłoby się. Dodatkowo daje to bardzo fajny rozkład masy, bo auto w tym momencie legitymuje się masą to na 100. Nie, to na 100 całość. To na 100 całość auta waży, a rozkład masy jest niecałe 50/50. Tam parę procentów, aczkolwiek jest bardzo dobrze. Co w drifcie, no jest ok. Tak, ale teraz zapytacie się, już wyprzedzę, wyjdę wam naprzeciw. No halo, no ale ja widziałem projekt, który no z przodu też mieści chłodnicę, tak? I tutaj się kłaniają przepisy, ponieważ ty już w tym roku z tego, co się chwaliłeś, nie chwaliłeś, mówiłeś, podchodzisz już do robienia licencji zawodowej do driftingu. Tak, dokładnie. Więc powoli dążysz do tego, żeby być tutaj w naszej polskiej lidze. Przepisy, no tutaj groź byśmy musieli, żeby ten silnik wciągnąć do środka, trzeba by było pociąć groź, a to jest chyba niezgodne z przepisami. Nie, to aktualnie, jeżeli chodzi o drifting i polskie serie driftingowe, jak i europejskie, grodziowa ściana nie może być ruszona, nawet nie może być dotknięta młotkiem, musi być wszystko jakby powiedzmy seryjne auto, przystosowane powiedzmy jak wyjechał z fabryki, musi tak zostać, tak? Czyli tutaj 30 000, 40 000 złotych, nawet już podepnijmy, dajmy dychę więcej, żeby nie było zaraz burzy. Dobry wulkanizator, trochę samozapału, tak? Dużo rzeczy na zasadzie zdejmij i zrób i no, uczymy się driftować. Chyba myślę, że dasz mi się na torze karnąć, nie? To nie będzie... Myślę, że damy radę. Tak, ja wiesz, trenowałem, miałem malucha, a potem miałem dużego Fiata, gdzieś polonezem. Przede wszystkim w blok ekipie widziałem, jak Wojtas tam pali, wiesz. Damy radę, nie 500 koni to jakoś tak, nie polonez, ale... Tak, spoko. No, na Lidl podjedziemy, dam Ci się przyjdzie. Na Lidla. No. Ale jak ochrona będzie spała? Spoko. Dobra. Wiecie co, coś jeszcze na pewno dodamy po drodze jadąc na tor. Z ciekawych sztuczek, co jeszcze Wam mogę pokazać? To jest auto na zasadzie zrób to sam. Zepsuło się, ok. Drzwi, bum, wyjmujemy. W tym momencie mamy fajną kupeję. Dobra, wsiadamy. No nie, wsiadamy i na lawetę wciągamy wtedy i jedziemy fru. No niestety. Do zobaczenia na torze. Kto to jedzie? 45 kurwa minut spóźnienia. 45 minut spóźnienia. Zaledwie! Żebym ja musiał czekać. 45 minut. 45 minut spóźnienia.
Tak jak widać, znajdujemy się na torze Motopark, Tak, w Toruniu. Akademia Szkolenia Jazdy. No i tutaj bardzo dziękujemy za użyczenie nam, bo niestety no, przy moim budżecie i braku sponsorów to mogłoby się to nie udać. A chyba za mało technicznie trochę w studio było, co? Znaczy za mało technicznie, no myślę, że możemy coś dopowiedzieć jeszcze. No. Co jest bardzo fajne w tym aucie, też nie powiedzieliśmy tego, co jest bardzo ważne w drifcie, gwintowane zawieszenie, tak? Utwardzone zawieszenie, żeby to auto nie latało jak przysłowiowy tapczan, żeby się prowadziło, żeby się w zakręcie po prostu trzymało cały czas drogi, żebyśmy mogli jechać gdzie chcemy i oczywiście operowanie gazem, co daje resztę. Czyli co, damy dzisiaj popis na torze. Tak. Specyfikację techniczną do tego samochodu znajdziecie na facebookowej stronie, która jest podlinkowana w opisie. Nazywa się Drift Patriot, zapraszam serdecznie, nowa stronka. I teraz no, zachęcamy do nauki driftingu. Ok, kiedyś w odcinkach pokażę Wam, jak można robić. To muszę się do Pawła przysuwać, bo mamy jeden mikrofon. No mówię, niski budżet. Kiedyś Wam pokażę, jak zacząć tą przygodę z driftingiem. Tak, jak najbardziej. Owszem, tak jak mówiliśmy, koszta kosztami. Paweł robi licencję, jest w trakcie też poszukiwania jakby sponsora, no bo jednak sponsora tutaj w tym sporcie, żeby już dalej się piąć, wypadałoby mieć, ale zaczynać, uczyć się jak najbardziej. Zaczynać się można budżetowo, aczkolwiek jeżeli mówimy o takim sporcie, jak już tutaj widzimy tą BM-kę i wyjazd na zawody, no to koszty już są dużo większe i chociażby samo pokrycie transportu i noclegu to już są niemałe pieniądze. O oponach nie wspomnę. Nie no, o oponach to nie ma co wspominać, bo to jakby sport, w którym wulkanizator zaciera ręce. Tak. Nie będę Was już truł, pojeździmy, popatrzycie jak to autko się zachowuje. Szkoda, że znowu, mówię znowu, bo w pierwszym odcinku nie dopisała, teraz też nie dopisała. No. Nic na to nie poradzimy, a Tym jesteś karniaka winny. Tak. Dobra, to lecimy. Okej. Dobra, ja wpycham grube dupsko do środka. Jaka kaleka. Przytrzymaj kamerzysta drzwi. Redukcja masy. Będziesz gdzie jechać. Musi kamerzysta operować i trzymać drzwi. Ja muszę tu się pasek połapać.
Mam nadzieję, że po raz kolejny podobał Wam się ten odcinek. No mówię, no jakby było sucho, to by trochę było efektowniej, ale jakoś się udało. No ja na razie do tego driftingu może jednak swoimi zabawkami się zabiorę, jak je zmontuję. Tak jak widać, nie szło mi zbytnio. Jeżeli mówimy o Facebooku do strony tam, którą podlinkuję, Pawła, to jeszcze powiedzmy o vlogu motoryzacyjnym, nie vlogu, blogu, czyli czymś pisanym, bo ja jeszcze raz będę wpajał. Są tacy ludzie, tutaj macie link na dole wyświetlony, którzy piszą o motoryzacji, piszą całkiem ciekawie, a trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, udostępniajcie, postaramy się rozwijać tą całą serię. No to co, trzymajcie się. Paweł, jeszcze chyba se polatasz? No, kurde. Jeszcze jeden komplet jesteśmy opon do cela. został, nie? Tak. No, na razie, heja. Hej. Jak gadasz przez telefon, to pół tonu ciszej. Pół tonu, nie, nic. Już nie gadaj przez telefon. Halo, halo, raz, dwa, trzy. Halo! Nagrywasz? Czy ty mnie nagrywasz? Jedyne co się może stać, to Pokaż, jak ty mnie nagrywasz. hamuję, Proszę, nagrywasz. nie, jak przyspieszam, nagrywasz. to wtedy Nagrywam. śmigła mogą mi w kadr wejść, nie? Ej, słuchajcie, bo to się nagrywa teraz taki materiał off-topowy, to ja może wszystkich przedstawię. Zacznijmy, to jest operator drona. Pan Ładny, który się już naprawił. Który stryka zdjęcia. Niutę już znacie, zawstydzona. Pani Papuzia, czyli pani Papuzia od pana Ładnego. Wesela, coś takiego? No i czekamy na głównego bohatera, o ile dojedziemy, o ile panewki mi nie wypadną w Toyocie, ale... Będzie dobrze. Ja zawsze odpalam 10